Maailm ümber on pidevas arengus. Erandiks ei saa lugeda vanat armsat Kärdlat. Selles videos sukeldume Kärdla arendusprojektidesse, mille eesmärgiks on elanike heaolu parandamine ja säilitamine. Alustuseks heidame pilgu Kärdla reservelektrijaama korstna parandusele. Tegemist on 66-aastase sümboolse rajatisega, mis oli jäetud omaette lagunema pärast elektrijaama sulgemist. Korstne päästjaks saab mahukas 100 000 euroline renovatsioon, mis viimaks kindlustab selle ilmastiku olude eest ning taastab selle endise hiilguse. Kärdla idaosas Kurikuulsa Paedenava servas toimub põhjalik soojustorustiku uuendamine. Vana ja aegunud torustiku läbivool muutub ehitustöödega tõhusamaks ning sellele ühendatakse ka kaugküttega Hiiumaa haigla ja tulevane spordihoone. Torustiku vahetus ümbruses asub veelgi ambitsioonikam spordihoone konstruktsioon. 2021. aasta suvel valmiv spordikeskus võimaldab lõpuks ometi spordihuvilistel kasutada mitut pallimängusaali ja täisvarustusega jõusaali. Hoonesse integreeritakse ka noortekeskus, mudeliklubi, lauamängude ja helistuudio ruumid ning palju muud. Siiski vaieldamatult kõige suursukusem ehitusprojekt Kärdla linna ajaloos on keskväljaku rekonstruktsioon. 1,9 miljoni euroga loodetakse väljakule ehitada tõhusamad liikluslahendused, kauplemispinnad, mänguväljak, purskkaev, miniatuurne rulapark ja rohealad. Sellegi poolest leidub ka teistsuguse vaatenurgaga elanikke, kes juba igatsevad endist parklaplatsi, mis kujundas keskväljaku olemust mitusada aastat. Järgmisena näete lühidast intervjuud ühe sellise mõtlejaga. Tere, härra! Tere, noormees! Kuidas teie nimi on? Minu nimi on Schaubenwitz, pole vist varem teie sellist nime kuulnud. Ma olen täiesti erinevast ajastust. Kas teil on üks moment? Me sooviksime intervjueerida teid teemal keskväljaku renovatsioon. Mis on teie arvamus? Mul on momente küllalt nüüd, aga küsid mul keskväljaku kohta, mis mul keskväljakust arvan, ei meeldi üldse, mis nad teevad sellega. Tead, mis teevad? Nad panevad need käbid igale poole ja ma mingi tellised kiveid. Teevad rulaparke seal noortele. Mis need noored nüüd rulaparke vajavad? Tead, mis me tegime? Omal ajal me saime hakkama lihtsalt selle niidiga siin. Ja tead, veel üks asi, see Kalevi ka, tänapäeviti on muuseum. Võiks tagasi Kaleviks teha. On vaja head Kalevit. Ma tänan, et avaldasite oma arvamust. See informatsioon tuleb meile suureks kasuks. Olge tänu väärt, poisid. Kena päeva teile. Teile ka ja nüüd vaadake, et te mu muru peale ei astu. Ma hooldasin seda kaua aega. Me oleme ettevaatlikud. Kuigi Kärdla linna iseloomustab rahu ja loodus, ei tähenda see seda, et tehnika progress siia ei jõuaks. Eelmainitud ehitustööd viivad meid igapäeva elu järgmisse ajastusse. Kärdla tulevik on pehmelt öeldes eepiline.